Do I have your attention, boy? You're about to see something wonderful. Fuck! Did my daddy give you a hard time? Ja, ach wieder so Resident Evil typisch. Do brauche mer jetzt drei Hundeköpfe. Ah, weißer Hundekopf. Könne mer. Ah, blauer Hundekopf. Ja, Mia-Kassette könne mer uns agucke. Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Resident Evil 7 uff Pälzisch. Ja, jetzt gucke mer doch gleich mal rei in die Videokassett. Es könnte die Laterne-Demo sei, die mer jetzt spielen. Mia, Ethan, bitte schau dir das an. Es gab ja diese Lantern-Demo, wo mer in so em Sumpfhaus gespielt hat und von der Margaret verfolgt worre is. Und ich hab irgendwie so im Urin, dass mer gege die kämpfe müssen. Oder dass es diese Demo is. Ach wenn es jetzt ewig braucht zum Lade. Aber ich glaub definitiv, dass es jetzt das sei könnte. Ja. Ethan, if you find this, I know I can't expect anything from you. Not after what happened. After what I did. But I just want you to know that wasn't me. I don't know what happened. There's so much that you need to know. There you are! You gave us quite a scare, young lady. Ja, tatsächlich. Touch me again. Das is die Laterne-Demo, die mer hier spielen. Das Video Mia. Und es war net sie. Oder net so, wie se grad getickt hat, wie se normalerweise tickt, als se uns das Ding geschickt hat. Entweder war se besesse, oder die Bakers hän se irgendwie gezwunge oder manipuliert. Hoppla. Das Tape uffzunemme und an de Ethan zu schicke. Oh Gott. Is jetzt schon scheißend gruselig. Okay. Das heeßt jetzt vor der Margaret verstecke. Oh. Die sucht uns jetzt, die Alt. I am sick and tired. Oh Gott. Hi. I need to Get back to your room right now! Gott. Ach du Scheiße. Du hast versagt. Nochmal spielen. Oh Gott, ewe hat sich in mir Gänsehaut gebildet, als die Alt uns verfolgt hat. Scheiße, vor Margaret verbergen. Finden Sie Plätze zum Verstecken, um nicht von Margaret entdeckt zu werden. Schnelles Umdrehen. Okay, ja. Vor Margaret verbergen. Oh, und die Insekteschwärme gewwen uns ach so en Uffschluss do druff, was hier kommt. Das kenne mer ach von dene Gameplay-Videos, dass die Alt in der Lage is, hier mit Biene zu schieße. Und das is jo ach schon seit dem erschte Resident Evil so. Seit dem Dormitorium is es, glaub ich, im Herrehaus, dass do ach Biene als Gegner vorkommen. Done to deserve this, except open my home and feed you. Ja, geh doch rei. Oh Gott. Ich hoff, ewe, sie hat uns net gesehe. Ja, geh rei, Oma. Hopp. I don't understand you at all. This is a gift. Boah. Okay, also sie hän die Mia gefange genomme und sie hat versucht rauszuhupse. Und hat ach versucht abzuhaue. Aber das speichert jetzt ach immer noch jedem Raum anscheinend. This house has seen more than you. Oh, kommt se, die Alt wieder. Was is denn das? Flammewerfer oder was? Oh, oh, do is er. Is das en Flammewerfer gewese grad? Komm, verpiss dich, die Alti. Hopp. Die find ich eigentlich noch erheblich gruseliger als der Jack. Zoe are plotting. I know you were Okay, also Mia war mit der Zoe verbündet. Komm, geh weg. Geh weg, Margaret. Okay, also die Mia war mit der Zoe verbündet. Die Zoe scheint wohl net so zur Familie zu gehöre, zu ihrer Familie Baker. Wow, scheiße. Die is total unheimlich, voll die alte Vettel. So alt die Gretel hinner der Heck is das. No, no, don't come over here. Kann ma uns irgendwo hier verdrücke irgendwie, oder? Ach du Scheiße, nein, nein, nein. Komm, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Geh weg, bitte, Margaret. Tu ma den Gfalle. Kann ich do durchschluppe? Okay, vielleicht während die do am Rumwurschtle is. Wieder fort. Sollt ich vielleicht do in den Raum, den se schon uffgemacht hat? An dem Lichtspiel kann ich sowieso nix treibe, glaub ich. Okay, do komm ich net durch. Scheiße. I'll feed you to my babies and fertilize the garden with what was left. Nett. Okay, dann loss ich se do nochmal durchlatsche. Ich glaub, die war links noch in dem Raum. We open our home. We open our hearts. And what do you do? Okay, do kommt se wieder mit ihrer Latern. Boah. Geh schon durch, Gretel. Ich will ihr jetzt eigentlich ach gar net nochsteige, um ehrlich zu sei. Ich weeß net. Muss ich ihr do hinnerhersteige? Ich trau mich das gar net, um ehrlich zu sei. Is do noch irgendwas, was ich abstaube kann, oder? Nee. Kann ich nix abstaube? Sumpfhütte. Altes Haus. Okay. Das Ding. Ich tät's ja gern verwende, ne? Ich hab aber das Gefühl, dass das für die Ethan wichtig sei wird, wenn der in dem Gebiet is. Ich nemme zumindest a, dass der in das Gebiet kommt. Okay. Was is dann das für e Ding? Was auch immer das is, aber das passt hier wohl net rein, ne? Kannsch vergesse. Okay. Do is wieder so das Gemälde rechts gewese von so em Mensch mit Sackkopf. Das war ja dann im Gästehaus. War das dra ghange, an der Wand, der Treppe hoch. Ich jetzt. Nee, ich komm immer noch net rei. Hier komm ich aa net durch. Also irgendwie muss ja wichtig sei, dass do links noch irgendwas gemacht werd. Und die Margaret is ja jetzt aa erscht mal ab. Aber ich hab kei Ahnung, was ich mache soll. Das Ding do newe, das kann ich net verwende. Und e Spinnefigur oder so hab ich jetzt aa net gsehe. Vielleicht hier drin? Am Abfall oder? Ich muss aa gestehe, ich hab die Laterne-Demo halt aa einfach nur kurz reigeguckt. Und hab se halt aa nie ganz geguckt. Deswege weeß ich aa net, was ich mache muss. Mit dem Ding kann ich nix aafange. Inventar hab ich natürlich nix. Ich komm aa net wirklich durch, ne? Der giftige Räuber. Was soll nur der weiße Schatten? Hier komm ich net durch. Und die Margaret versperrt mir hier den Durchgang auf die Seit. Nee. Das werd nix. Das werd aa nix. Ich steck irgendwie fescht grad. Keine Ahnung, was ich zu mache hab. Ich weeß nur, dass ich die Alt erscht mal verscheucht hab. Die sucht irgendwo annerscht grad. Awwer was soll ich mache? Ich brauch e Spinnestatue, awwer die hab ich net. Die hab ich net. Dem Ding krieg ich nix zustande, ne? Oder krieg ich... Ah, doch, doch. Irgendwie so, ja. Doch, tatsächlich. Okay. Ich krieg tatsächlich so e Art Spinne damit hie, oder? Muss ma e bissel probiere jetzt. Awwer ich glaab, irgendwas wie e Art Spinne dürft sich do damit erschließe losse. So vielleicht in die Richtung? Nee. Die Richtung sah eher noch Spinne aus, ne? So vielleicht. Welcher Welt ach immer das noch enere Spinne aussieht, awwer okay, das kummt noch am eheschde dere Form gleich. Vielleicht noch e bissel weiter in die Richtung drehe. Boah, das is jo ganz schönes Geraffel hier. Donewe muss es dünn sei, so viel is klar. Okay. Krieg ich das so hie? Krieg ich das so hie? So sieht's schon aus wie e Spinn, ne? Ich würd's jetzt ganz gern so... Ah, okay, ich hab's mit okay einfach nur bestätige müsse. Alles klar, gut. Dann könne ma hier durch abhaue, hoff ich. Okay. Dann wusel ich jetzt mal hier durch. Hoff, die Alt kummt net hinnerher. Ich hab links im Aach, was do noch is. Un bin, boah, absolut wieder uff 180 vom Puls. Bitte, komm net her, Alti. Okay, es speichert wieder. Das is schon mal gut. She loves you. She wants us to be a family, goddammit. Oh oh. Oh, scheiße, scheiße, scheiße. You! Stay right there, you Okay. little bitch! Ja, komm, hol mich. Get back here right now! Das is trotzdem noch fett uangenehm, wenn die so dicht dra geht. Weil ich muss sache, das Spiel is ja ach für Virtual Reality konzipiert, beziehungsweise mitkonzipiert. Un wenn ma sich vorstellt, dass die Alt dann wirklich so dicht vorm Gsicht is, das is schon heftig. Find ich zumindest. Okay, jetzt kummt se dann wieder, die alt Kuh, die alt Gretel. Hopp, sag was mit Familie un bla, ja. Ja, dann muss ich mich hier versteckle. Boah. Mich juckt's immer noch an der Nas. Boah, Gott, die sind doch alle irre. We love you. Why can't you see that? Embrace us. Oh Gott. Komm, geh, geh einfach. There are known unknowns here, and you are not paying. Ich glaub, sie hat uns gehört. Ja. Get back to your room right now. Scheiße. Scheiße, scheiße, scheiße. Gott, is das heftig. Boah, do müsst ma wieder die Gamer-Pampers aschaffe. Von Margaret verbergen, ja. Okay. Ich hab aber trotzdem noch Ehrgeiz genug, dass ich das jetzt noch hiekriege mag. Okay. Ja. Ich weeß auf jeden Fall, dass ich mich do entlang schleiche muss, in das Loch. All you have to do is accept her fucking gift. So, irgendeine Frau gibt hier sozusagen die Gabe, das Gift. Das Geschenk. Es is halt die Frage, ob das die Zoe is, ne? Ich hab ja ursprünglich vielleicht vermutet, dass es die Mia selber sei könnte. Why can't you see that? Aber Embrace us! könnt ja irgendjemand anderes sei. There are known unknowns here, and you are not paying fucking attention! Okay, ich glaub, jetzt hat se uns net gesehe. No, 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 no! You fucking try to take your share of the blame! Gott, is die irre. Way out of there, Missy! Boah, die is so gruselig, die Frau. Da is noch was. Oh Gott. Oh Gott. Ich kann net hiegucke. Die kommt jetzt bestimmt gleich. Ah. Where do you think you're going? Oh Gott. Boah. Gott. Im Himmel. Is das ein heftiger Scheiß, oder, Leit? Boah. Trophäe erhalten, Versteckspiel. Da wissen mer schon, was für ein Psycho-Horror auf uns zukommt, wenn mer mit der Margaret zu tun kriegen. Boah, ich will gar net dran denke, wie heftig das erscht wird. Der Jack, der war ja auf sei psychopathische Art und Weise noch witzig fascht. Mit dem „Schönes Auto hast du da, Ethan“, wo ich schon wirklich hab lache müsse. Aber die Alt, die is, oh, die is schrill, die is laut, die is uagenehm. So richtig, so schönes altes deitsches Wort gibt's do davor. Und zwar Vettel. Das is so richtig Vettel, die Margaret. Und die macht mir en Hölle Angscht, die Frau. Der Jack is halt so en Psychopath, aber die Margaret, ach, aber die find ich wesentlich gruseliger, muss ich gestehe. Und ja, die VHS-Kassette scheint auch wirklich lang zu brauche, bis die so laden. Und ja, do hämmer ja de Ladebildschirm. Der dröselt sich so langsam uff. Aber ich muss echt sage, dieses Konzept vom VHS is echt geil. Und ich mach hier wieder en Cut, ihr liebe Leit. Und ihr seht gleich nochmal die Vorschau für morge. Und dann sehen wir uns auch wieder. Machen's gut, eiern Yankee. Holzstatue. Ei, super, das sieht ja aus wie de Millennium Falke. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott! Geh weg, Jack. Geh weg. So, jawohl. Ja, ich hab's gewusst, verdammte Scheiße. Verdammte Axt. Hotel and a roadie, the L.